Police ushaya iphasi enhle ke Police. Tito ibhola naleke ithuba, Tito naleke ithuba, no lashe washo umzwandoda, wazithela ngamanzi uTito, walibeka phakathi ke ibhola bhenake Maswanga ushaya ke iphasi uTito ke, ushaya iphasi ke yena ke Maswanganyi, uyasikaza, sala phansi amadoda, zakhala isefe emva kwakhe fake ushabalala ngapha ke, washaya ishoti ngayindawo lapha ke yinako Maswanganyi. Dionoto unethuba lesibili, Maswanganyi sala phansi, shala pha yena ke Mfukeng, shaya iphasi enhle ke Mfukeng, zama ukushaya uMbatha Mfukeng, sibhebha ke Mfukeng, shaya iphasi kaba namshiye phepha yena ke mbukeli ke Police, uthola ngapha ke Mfukeng, lisegazile kuyena ke Mfukeng, Shandi Kandaba, Tito Maswanganyi ovalepha ke sibili be uyazungeza ke Police, thola ngapha ke Mfukeng, Mfukeng unayo support eyakhe ke usibisi ibhodlela, bathola ke Mfukeng, ushake phasi ke Mfukeng, ufuna ke Maswanganyi, uyamthola ke Maswanganyi, ushaya isithende Maswanganyi, apolice ke Tinas, apolice uyasikaza bemvimba ke apolice. Dionoto uthola ngapha ke uTito, ushake phasi ke uTito, manje ke uTito ke Tinas, Tito ke Tinas uyalivala ke ibhola manje ke uTito ovolepha ngaba Maswanganyi, Mfukeng uthola ngapha ke Police, Apolice, Mfukeng uyazungeza ke Mfukeng, Mfukeng phuka, Mfukeng weTinas phuka, Mfukeng ushaya ke pass Maswanganyi, bemvimba ke Maswanganyi, sibelebele lakha shaya igoli lakhe lesithupha kumabhakaniya, incenga zapha ke mabhakaniya ke Mfukeng, uthola ke Maswanganyi, Maswanganyi yasikaza ke ibhola lapha, uthola ke sibelebele, Police bemvimbe ke Police, Maswanganyi zama ukushaya, Maswanganyi uyasikaza, sala phansi ke nempempe ke, free kick uyinikeza ke amabhakaniya. Bheke phakamisa lapha yena ke Tito, uthola ngapha ke Dienot, Mfukeng kuEtinas, uthola ngapha ke Dienoto, nayo ke Richards Bay, uthole ke Richards Bay, shake phasi ke manje, nansi ke ingozi ya Police ke TS Galaxy, bedlala ke nemagesi lapha ke eseshe, bedlala ke left back asake Dienoto, thola ke Maswanganyi, Mfukeng, Mfukeng, TS Galaxy, kanti ngaba amabhakaniya asele ke emidlalo ke emibili emva kwalo. Mfukeng bemvimba ke Mfukeng apho yena ke omunye ke amabhakaniya, ibhola ke abaliphakamisi, bayaphasana, badribule, baye phambili, bakhalise ke inet, njengoba yena ke evidence kodwa namshiya yina ke laphana ke Makhubu, Mfukeng, Mfukeng nalile thuba umadoda enhle ke iphasi, oh azange ayifunde incwadi lapha ke uMaswanganyi, hey hayi Mfukeng, hayi khona, khohlwa mbukeli, bheka leya phasi mbukeli, bheka leya phasi, dikho run kaMaswanganyi, Maswanganyi ubheke emuva, Maswanganyi emva kwesikhathi, nansi ke indaba, Mfukeng uya phambili ngejuba ngapha ke Dionoto, waphasa kahle ke Mfukeng, onside bayena ke uyapolice, apolice, apolice uthapha yena ke Maswanganyi, yasikaza ke Maswanganyi, bemvimba ke Maswanganyi, njengoba lapha yena ke uButhelezi, sala phansi lapha yena ke mbukeli Maswanganyi. Mhlambe ke sithathe lethuba sibongele amabhakaniya, uthola kuyona ke i-Word of Champions, khumbule amaqembu ke ayilishumi asuka la e-Afrika. Dionoto, Sebelebele, Sebelebele bheka phansi, Sebelebele nana ke ithuba, corner kick eyokuqala ke umdlalo yawo ke amabhakaniya, njengoba ibhola beliphakamisa ngapha ke ibhola ke Mfukeng, belivimba phela ke futhi ke omunye ke uthola ngapha ke uMfukeng, Sesian, i-break attack yamabhakaniya, 5 against 4, Maswanganyi, Mfukeng, aya mazazange ayifunde incwadi lapha ke yena ke, hey yawashaya amaphasi Mfukeng mbukeli, thola ngapha ke uTito, Mfukeng umile ngapha ke. Yina-ke Mahupa lapha, yena-ke Maswanganyi, nansi ke ingozi. Maswanganyi zama ukushaya, goal kick eyake Magesi. Afaka lapha yena-ke uMbuthuma noma uMzendane ke lapha ke kuyona ke midfield. Dionoto shaya cross ke Dionoto, mhlawumbe bekethanda ke ucoach ke yena ke Owadu. Ngiyobona lapha yena ke babalivimba ke emuva lapha yona ke, kodwa ke okwamanje hayi, angiyiboni lapha ke Magesi bu. Maswanganyi babalivimba ke emuva lapha yena ke goalkeeper ke uMshengu lapha esishiko okungenani mhlawumbe bazabalazi ukuthi baye lapha ke kuwona ke ama-playoffs. Uyephakama nalekathuba mbukeli lapha ke iyakhe ke uMaswanganyi, onside ke Dionoto. Ah, la bhola nje la eNingizimu Afrika, uDionoto edlala lapha kuyona ke iBloemfontein Celtic. Mhlawumbe ke ngo-5 noma ngo-6. Maswanganyi thola ngapha ke Maswanganyi, Mbatha unethuba lokushaya cross ke Mbatha, ibhola liphakamisa ke Mbatha, ah, zange ibethe i-first touch yakhe. 28 games bana 23 points. Number 14 Yobit, 28 games bana 24. Vele ibhola manje Jonathan, goalkeeper ke Ntini, goal kick. Njengobona ke Mfukeng ibhola ethi libeka phakathi, kwadeleka i-goal kick. La angazi ke bekwenzeka lapha ke kuyena ke uJenot, ibhola ngabe uvela libamba ugoalkeeper noma kanjani, uzothi meke efika ekhaya uzothola abangani sebemlindile nehlobo. Khumbule kusasa ke Makhosi la kule nkundla, impepha yeSekhukhune naMakhosi. Phokeng phula ngaphandle ke Maswanganyi, ushaya phake igoli ke elihle elawamabhakaniya, elibeka phakathi ke ibhola ke uMaswanganyi, sala phansi amadoda oButhelezi lapha emuva ke lapha ke uMbango bayabaphumuza nje abadlali bawamabhakaniya. Umdlalo ke mbukeli ahlangene ngempela ke amathambo mbukeli, amabhakaniya ayayibona manje nayi.